Partnership ke ningkan 30 boi lo. Tapi, alangli aphrang kedo ke Singdoloi along. Amat Singdoloi along bang, masa Christian kimi kevang, dia already thepe, lapen kevang. Dan atum do, amat rong sok, pak amat ahe. La Tamil lo bang ho. Oh, la Delhi ho, ha, nangpo hai lang. Sarlamthe Angdengpi 25, Angdengpi 24 along arnam along disana. The father of the righteous will gladly rejoice, and he who begets a wise child will delight in him. Let your father and your mother be glad, and let her who bore you rejoice. Laso alam pen ajor nang pejun. Dak tu abangke, atusonsi, nang akangthir lapu atum pachehokpik nang. Atheke kiriset arlosomar kelong. Lapen, lapen ajok alangli pachehok long. Lapen, api apo atum pachehok long sap nang. Athe, lapen alangliphan amahang apathekvek atum pachehok long nang. Lake arnam lam pachehok long nang. Sini thek beng aphan nang. Beng be aphan ardom sini. Sini athak kedo, nanglitum pu arnam thejua. Aku la pini pu atum aphan anong kipi lapen ahirjume kachehangpi arni. Lapuson si dak Calvary Baptist Church Women Department pen pathiponsi non labangso cake sik damtanglo. Lasi anuttin apo atum aphan asomar atum chipinpo, lasi nang pahirjume ha. Dukave nang pen ahir. Amen. Amo tray, amo tray ke. Amo halatum, hala muffler ke ne ya tray na ra ya. Alai jok ni. Ya, nai ro do. Cholo, ala, cholo. La neli ke bang hot, kadokave ta Happy Father's Day punon. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ante neli la bang lo mati hadi. La sachet anuttin ke la asupo, asupi ke nanghupo, methang methang apo aphan. Kiri rat po dei. Aku nak minta lah. Auto take. Methang chom lagi. Kinam mana? Nang achun na. Da, la Lina, Lina ka bien na. Papa pada. Achet pathi una de, Sir John.